At dadamit umumay, sapay ta ti sumalsal nung aldaw, kali kagum tayo nga madaan tayo iti pinaki audience iti Provincial Tourism Office nga mabaling ko kasi nagabgap dagiti napnapanan tayo nga daddo mga lugar da ko mamet gundaway digiti daddo mga lokasyon ng runa digiti ka katulad mi nga da iti adayo may kang kumamet iti may nayon nga program na aglikaw da kuma ti southern, central, eastern, northern ken amin kuma mapanan amin digiti turista tayo. So sapay ta maka aramid tayo ti program nga kadwa amin ilili tapno maiprobot met ken adamet manayunan met digiti turista nga may pumasyal iti na dumadu mga ili halang iti ili tayo. Kaya nasa unsar bimabati bilang ti turista tayo sa mga may tinabayaran. Met nga bimabangam kaya tayo kumangumado. Siyempre ag-improve ta umadado kasi madlaw tayo met nga umadado met paspasyal ti probinsya tayo. Iyapal tayo met ti ili tayo nga makikuyog kumamet nga gumiddan nga umado ti ili tayo. So sapay ta danto programa nga maramid nga da ko mamakungko nga sila package tour tadadamet i-offer ti na dumado mga ili including our town. We can offer them digiti cultural show tadamet ti existing nga eco park tayo ken no umay damet agbuya ti cultural show mangan damet ka digiti recipe tayo dito ili tayo nga nanumon tapno ag-enjoyment ken agbayag damet masit. So at the same time kumita met iti munisipyo ta dito eco park tayo apo ket bagi ti munisipyo iti eco park tayo. So kaya tayo met nga dumakkel basit iti income na nga agapo iti turismo. Ada plano tayo nga i-acidic dito, kung i-suggest dito, sir, nga plano tayo iti provincial tourism. Nairugi dito yan, sapol lang siguro nga makompleton dagiti nga plano. So sapay ta makapagtugaw after the tanok tamok nga busy pa lang amin ita all tourism officers in the division in different municipalities, including the Provincial Tourism Office. Busy da piyesta ti Ciudad Tilawag, bale piyesta pa ti probinsya tayo. Madama pa ti preparasyon mawatan tayo, but after this hopefully there will be a meeting among all tourism officers including LCEs, iti local chief executive tapno matartar ko madetoy nga arapaap tayo. Sir, isa baling nga bali, ano sa